Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Ia, ia le tua nei tu la le aso. Ia o le tātou polokalame masani nei. Ia o le MANAI o MANAVA o GALUEGA. Ia ai le ia mataina la le tātou polokalame. Ia o le ase i o tātou a mata momo. Ia i se tatalo. Ia, i o vai le tua o le mātou tamā. Mātou te le whai au se GALUEGA. Ia pe au noa malawa fio. Ia o tatalo, o wala au. Ia i lau fio nei tu la le fiafi, le ia no mātou atua. Ia a fio mai oe, a nganga pa ia e te whetalai. E te moli o ia lau savali, lau upu ma le nei whe au. Ia i le ayu whina ngalo maloto o lo nuu o tangata. Ia e maise o lau e kāle sia pa ia. Ia i nei e fiafi. Ta mā ia taulava e na ia whao ngā maile leo le tangata. Whao ngā foi ia le ngutu, whao ngā iwi foi le lau whaiva. Ia e whetalai pēa lau a nganga pa ia. Ia nā te moli o le nei sa vali ma le nei whe au. Ia i nei e fiafi lo mātou atua. Ta mā ia whao u mai lau o fio le mea whai ngā luenga. O le whao unga lea ia whape nā o na nā tia i le tangata. Ia i lalo ifo le tafu e o lousa tauru. Ia e whetalai pēa o lau o fio le nei e fiafi. Ia amataina e lau o fio, whaiwina e lau o fio a maia. Ia i o whapea i wholawa ia o au o le au auna e lea ngā. Ia i a matuavi ia lau o fio i mea uma. Ia i le nei e fiafi i lau suafa. Pa ia lau suafa mamalu, suafa e mau alunga. E lau tele lo loto le suafa o lo tumu i le alofa ma le alofa muti vale. Le suafa leo lo matua le o Yesu Keriso. Ia o te talo. Ma vala au atua i le nei tu lao le fiafi. Amene, ma amene, ma amene. Ia, vi ele tu nei tu la le fiafi. To e whaatalo whatuai. Ia i lau whaasausonga Samoa. Ia i nei i tu la le aso. Ia i lau whaingaruenga pa ia le tua. Ia le ngatailea. Ia o le tino keriso. Ia uo mapa angal globo. Ia e maise le mamalu o seo tātou watunu. Ia leo ua MANAVA mai ngāluenga. Leo ua ngai ia tu maota malawa. Ia i nei fiafi. Ia ele tua lava ia se taulongolongo ia ma se whamanatu ia le nei polkalame ia i teimi whapene teimi ua MANAVA i ngā luenga wa ngā ia tu maota malawa ia le ngata foi leo nisi o i lungo le ala wa ngā ia tu i ngā luenga foi le whai ngā luenga fiafi whai ngā luenga po ia na o se whautuanga e wha tātia tu i o tawhitafa nei tu la o le aso tautua nā maoi ia lo saunga le mu ia le ngata foi leo nei matua o lo ilungo le ala nei tu la o le fiafi nga ia tu foi mo le piki ina mai o whanau
ia tautua nā ma o le saunga le mu le ngata o lo saunga le mu ia oe mau walo ia le ngata whapena foi le saunga le mu ia o lo uso le si uso le te lua to lua i lunga le awala nei tu la o le fiafi ia tautua nā ma oe ia le saunga le mu nei tu la o le fiafi ia whamalulu atu foi le tato au mai moa ma le au whalongolongo ia mese o le au whatuatu man nei fiafi ona ua le nofo ia nofo ia nofo tawita ia polisunga le li whatonu ona o loo iei nei ona tuatua ngia ia ili nei fiafi ia e whaftai le tua le maua le malosi ia o te saue fo ia e whataunu nei Paul Kalame ia e vi ia i le tua ai le ia mataina la le tātou whasoa ma le tātou Paul Kalame nei fiafi ia to e fia momori atu ia le whaftai tele ia tātou sponsors ia o le nau o tō sila fia ma ia ua tele taimi e lau atu ai ia tātou sponsors ia e whai leo lo leo ia e whai mafonga tau mori sunga li whatonu sunga Pastor Mike Pureta ia e to e whaleo atu ai le whaftai ia i tātou sponsors ma company ia le ngata lea ia e kalesia ia maise ia au na le tua mo la tu fatua ia whaftai langolango ia whaftai foi le tutu mai o lotau au ia awale le whaipaanga lea ma le nei fo ia la leo ma nei ministry ia ua lava le tau longolongo ina ia o le upo o le malo le tua ia o le sematutala ia alofangia le tua ia manuia ia tō pisinisi ia tō afoa ia tō le tua ia ni mau clients ma mea whapena ia ua tō pisinisi ia le ngatai lea ia tono e kalesia alofangia fo le tua ia sunga i whawhiangainga ia ma e kalesia te tas ia lo whapena ona tu mai fo tau au ia e whaipaanga ia ma whauo fo mani nei ministry ia ua lava tala ina o tala leo le malo le tua a ia le manatu ia o le a tātou wanga i lo e le tātou mata upu ia e nei e fiafi ia mo se tātou whamalosi ia po o se manai whaleanganga ia ua le manava o ngā luenga o le a mawala se tātou whamalosi le tusi lea Tesalonia Tesalonia la mua mantua ole e kalesia le e lua ia tusi na ave le apostolo ole apostolo Paulo ole tusi la mua le o te fia fasoa tua i le fiafi nei mua Tesalonia lona mata upu e fa ole foi upu la e se fulu tolu se fulu fa se fulu lima se fulu ono se fulu fitu se fulu valu su tolu, su fa, su lima, su rono, su fitu, su valu, na winga 6 verses le i totonu i le vaenga le le o le fai po su valu, o le fai po munimuri le o le chapter 4 le o te o le a ufia taritana no atu ai foi ne fiafi ele manatu o lo i se a foi se lapata inga o lo i se fa malosi se fa malosi au ia mole tino keriso e mai se tino keriso leanga o lea e tātou te iai le pilioka lea pole age lea o le church age le tātou te iai o lona ona taluai o lea iai ale e kalesia keriso i le lalorangi taimi ne e le i ai manatua e le kaimia e se ele e kalesia keriso e ai le taimi e ave ese ai e sulana e kalesia mai le lalorangi nei o le ata la o le e kalesia keriso o le ata o le taupou o le ata o le fato nofotane o le ata na o le e kalesia le totonu i tonu o le fionga pa ia le tua o le ala e ka penga le taupou a tatou vava ai le anga nuu fa Israel o le anga nuu le ngā fa Israel le pe kauke vava ai atu ai pe o le e yei se ata fo i le tā pena penanga o le e kalesia keriso mana tu o le tā pena ina o le taupou le tā pena e uu i uu manongi kai pe o tele o tala ia i tai pe o le tala fo i lea ia e seta
le taimi na ta pena I fo ile ia le sa ili se tau pou fo ile fa ipo ma le tupo asueru ai I le malo me taima Persia le taimi ua rule me taima Persia le laulangi taimi na fa to ilalo me taima Persia ia Nebukadnesa ia po Babilonia tu lai mai lo ia na le tala le tala le taimi na sa ili ai se masiofo au le sa ilinga la o le masiofo le tupu e sa ili mai teine tau pou ia nau e malama o le teine tau pou o le teine fo ile na te le I loa setane po o le teine fo ile le o lae ola mama le I o I tūlanga fo ile tūlau sa mo le atato o sa o se I kau wha malama le vaenga le o le teine fo ile a teine tau pou na te le I loa setane po se teine tau pou fo ile ele I fai a inga pe ua faia se tūlanga fo ile wha feusua inga a ele I wha ipo e mana ia ole vaenga le pe ole au matamo utatan roa tu wha pea Nyanga ole pe ole ata le nga le I kongo vesisia nyala se utaltan no le tita tu I le tūlanga le vava aila I pe ona fai tu le ekalesia a Keriso mana tua ka kirkilo ngile le ekalesia a Keriso mana tua o tatou uma o tau pou wanga sala o tau pou tulou tau pou foi lele ua anga sala le tino pe o le wingo le upu le tau whamalamato o le tau pou o le tamaitai e na te le I lo se tane po o se tamaitai e le I fai a inga po fai ni fie usua inga I le tino nei le meanga ka o le kau pou lea la a sa ili la ia se masiofo foi lea ale tupu kai pe o le kalanga ia asueru e sa ili ala I teine tau pou e whapenga foi lai tonu o le ngu o le atua o fai kaulanga o fai taulanga mai to tonu o Israelu e no foi le mea tau o le tau pou e le ngofo se kenge foi le se kenge ka whao vale se kenge foi le se teine ula vale olua se o le tau pou e fai maa vale le o se taulanga nai to tonu foi le fionga pa ia le atua o lea laua kako mata mai whapea I le fiafine I le tala lea e malia ia pe a tatou vava ai nei pe ona u fai atu foi lea I le kalesia la ke wiso o le ata lea o le tapena ina o le kalesia ke wiso o le na sau ava I le tu maleanga fa Israelu male fa poponga fa Israelu o le taimi e halu o le tama fo le fa malama I le taupo e halu ma mea o aulo o asoa o tautalinga o kauvae o kaulima o mea uma o mea taunga ta uma e ke halu mawe e halu la male tama male tane le tane ave la I o le a ingol tene e o kusa o le kaunga o le kaupo ke alu e ave aulo o a rio o ofu mea taunga ta uma e ke alu lama o e ave o le a inga o le taupou kusa o le kaunga o le taupou nga mai e lole o le taupou ke lua fai poipo e mga ia tele ia fo ilea ia tala le tuspa ia ma mea lesa pe o le fina ngalo le o le tua fo ilea o le au mai o le taupou nga ke le e le fai a inga e le I tawhao vale e mai la e wha ipo male tane tane foi o le kaimi mua lea whako foi lea to sau e foi ia e whaisona a inga sau e wha ipo o le whato no whatane la ma le whato whai awa o le whato no whatane o le taupou o le whato whai awa o le tama o le atanga le I kongo o le vaenga le o tam fai tau atu foi le I le fiafi nei ia le o mata atu whapea a le la fai tau atu foi upu e ono ia pe o le anganga na o le atana o le mea le I
I vesesi e ono le tusi le o Tesalonia. Ia le lau tau whai tau atu fo le awa tatou whamalosi ne fiafi a. O te loto ina ia o tau iloa. Le au soe i le mata upu i e umomoe. Ina nei o tau whano no pe oisi e le aiso la tau wha moe moe. Awa a whai tatou te talitonu ua maliu i e sumatoe tu mai. E whaapea foi ona au maia e le atua whaatasi maia e o momoe ona o Yesu Keriso. Vai ai. E tangata ia le momoe i. A le whamaia e whaapea nā foi ona au maia. Whamai. O isi ele aiso la tau wha momoe. A wa a whai tātou te talitonu. A whai e tātou te talitonu. Ua maliu Yesu matoe tu mai. E whaapea foi ona au maia e le tua. Whaatasi maia. O e o momoe ona o Yesu. O lona winga. O le tangata e moe. O le moe le kaukala i le tusi. Foi upu ia. Le tusi le o Tesalonia. O le tau tala i tangata fo ia le o feoki. Tangata i o ti tangata. O lefa mai o lai momoe. Momoe fia. O lai momoe tunga mau. A lefa mai a whai wa e talitonu. Ua whatu wina mai a whai e te talitonu ua maliu Yesu. Ua oti Yesu. Matoe tu mai. A whai lai ke karikongu nga maliu Yesu. Ua koe ku whai lai ke karikongu nga maliu Yesu. E te talitonu ua toe tu mai Yesu. Whai mai lola i o le whai upu. E whaapea foi ona au maia. E le atua whaatasi maia. E o momoe ona o Yesu. E se manmangingo. Pe a whai tātou te talitonu. Pe a whai tātou te talitonu. Na maliu Yesu. A whai tātou te talitonu na toe tu Yesu. Ia e whaapea foi la. Ona au maia e le atua whaatasi maia. O ia au maia. E au maia e le atua. Ia tangata po o e. I la tou ian leo momoe. Po i la tou ia ua maliliu. Le momoe mai le tunga mau. E whaapea ngā umana to e mai e le atua. Whaatasi makeriso. Le ala ua e whaalongo le mangingo o le foi upu lea. Le ala se o whaitau atua. Uma foi upu ia. A lepe o a mata atu whapea. Se kau whamalama la kiki. Ia le mea le whamai o te loto ina ia o tau iloa. Le au soe. Le kau kala le au so. Le tau tala i le ekalesia. Le ekalesia Tesalonia. Le anga o le kusi le aposkolo. Nga ave i le ekalesia i Tesalonia. Le wale aise Tesalonia. Wakako le loa po fea o i Tesalonia le asongi. Au le ala wa ngai a kako. Le wa ngai a Samoa, le wa ngai a oele te whaalongolongo mai moa mai le fiafin nei. Le foi la wa ngai tangata lea. Kakalea kaukala aku. O lona winga, whai mai. O te loto ina ia o tau iloa le au soe. O ai le au so. I la tau umale tonu e kalesia Tesalonia. O whele kako ke iai. Samoa o whele kako ke iai. O le tātou te tonu o le ekalesia ke iso. I whea, ia i Samoa, i Australia, Amerika Samoa, ia o ingei, New Zealand, Peretania, o whea lava ia atunu o le Pasifika, matulu inga uma o le larorangi, le te nofo ai mai au na iai le tua. Ia e mauti noa, o le te iei to tonu o le ekalesia Tesalonia. O oe o le tangata Tesalonia. Kango e kuu iei oe te tono le ekalesia Tesalonia. O leo le iste Tesalonia ke mingi. O ai ia mangu ia leo i lalo o pulenga Mosalemi. I tono o le malo Turkey ke mingi o kako iei. Ma leo ngā tupulanga ni. O le iste Tesalonia. O le nga kusi mai le aposkolo Paulu e avela iei. Avela iei le ekalesia lea.
leanga ua kelenga fia o kangaka ile langi ile taimin saul tala ingo fia o kangaka ia le si me vai kwa ele i o ale kai mie o i kangaka ale wa ia tu tangata te Salaunia i tangata o e pele ia la ko le wa kwa o kia kule ko inga o kia kule pele ale lo makua o kia kule pele ale ko inga o kia ku ia le ava le talvo maliu wange ia le to luo le tene talvo ale nge ia le kupu ale mele le tupu ale le mele pe o le menga le wa tusi mai le apostolo Paulo ni fa mala malamba ma fa malo sia le kalesia a Tesalonia e winga la itangata ia le wo yo o le wa ia kwa o fe o ke kwa kanga ko le kalesia matangata Tesalonia ale nge ia fa kali an mele ai va le kusi o le wa po i mai apostolo Paulo ile kalesia Tesalonia o ku ke pole le ala fa mala malamba mai ia i winga tangata lai mo moi mai lo mo moi mai fia lo mo moi mai le tunga mau le la manga ia la maka fa mai us ile mata upu ie o mo moi ina nei o to fa no pe o is ele ai so la to fa moi o lona winga o Tesalonia Samoa e kalesia ke riso e lo ka ko fa moi nanga o lesi tangata e o kilo woki o lesi fa moi ai o le kerusiano mo le tangata o ia talia keriso Yesu e fai mali ma fa ola i lona soifua ia ma ka ko foi ola e ele ka ko fa moi o le alo tato fa moi le fa moi le fa matala mai pe a e talitonu pe a e talitonu na maliu Yesu pe a e talitonu na toi fa tu wina mai ele tua Yesu vai le manga ia ia e talitonu la ia e mau ele loto le keusiano o tangata ele mala la e popole oki walu mai ele loko le tangata ua makua i homesika le ko inga le sika malo nga oki long ko lua e fa penga fo le fa finge ai se me wala nga kupu ngala ngona ma me fa penga i mafafau o isi tangata o isi ele isi tangata ele umianga oki lo makua ai oki ku marko inga ele umianga oki ko le kamalo ai ko oki ko marfinge ai sea o nga ole mala le mele ele o mala le mele ele o ia se me ta o se fa moi au fe me mo mai le fa moi e kali ko ngamaliu ke riso mato e tu ke riso mangingo yo le o onga o le upu le tu o inga fai ele tua o lona winga ko ele me ka o le koi ku ma le ola le o mai Yesu nga ua feka ngisi Maria Marita nga ua oki la kua ngangi o la salo le upu bola le tala Yesu o au nei o tu ma le ola le fa mai fai ka kari kongo ma Maria Yesu fai ka kari kongo ko fa kuinga mai Yesu ele tua ia o le kalinga o le tali na tangata ele fa moi ai fa fea o le te mai mo mai le fia fingi mai fa longo mai le fia fingi so le eo kia kulole lo makuele umia e mai ele umia e mai le si kamalo mai ka fa longo ku fa mai wok ma fo mai le sia ma fo mai le melia o le wanu le ma fa le woki fo finge wale se fa moi wale tali tonu ile maliu o Yesu wale tali tonu le toi tu o Yesu ora ka ko fa moi nga ia fa penga fo le fo finge nga oki al kamalo la nga o vai me fa pe o vai fa finge fa pe ia so ia tele ka ua ko le ngo kamalo ma finge o vai nga oki lo al kamalo sa fa ia nga pofi tulo kele nga pofi fa langa taxi ele I leva nga oki le tamalo ai le anga lo male ulu ki nga o le ai nga kulo sa mo le fia finingi ngoeva ai se me fa pe e te tali tonu I la kala mala mo le maule fa ya tu le fia fingi le anga nga va ai o maka
ne I levanga maliu le tamalo ai whale kongu ma le mafau tina ai sea wale ai se faa moe moe wale tali tonu o Yesu o le kako wha moe moe nga ale won mai I le amatanga le foi upule ne fa mai o soe o te loto ina ia o tau I loa o e vai le loko le apostolo Paulo le manga o le apostolo Paulo inga ia kako I loa Samoa ia kako I loa ia kako I loa le au soe I le mata upu ye o momoe ina nei o tau wha noa noa pei o isi e le aiso la tau wha moe moe ke le kangaka le aiso la ko wha moe moe le wha mai e pei o isi a le ngau mai le apostolo ya o le ke mai mo mai le whiawhingi mau langa o kariko ua ke le ia tina kerusiango le mai mo mai le soifua kai mingi ua whai langi fo langa lau mo moe mai kunga mau ka maa whapenga fotina le mai mo mai le whiawhingi mo whaalongo mai le mata upu le whiawhingi o lako tama o whai langi fo langa lau mo moe mai kunga mau le fai mai o te loto ina ia o tau I loa au nge ko pongi sa I maka upu lea ia o tau malama ai au nge avea ia le mata upu le tangata o e moe ma mea ko ke wha ngoa ai pei o isi o le aiso la ko wha moe a leo e wha longo le whiawhine ni lea o onga le apostolo Paulo ma upu leo mai nga mai le ekalesia o wheanga ke iai a whai o nei te tonu o le ekalesia o le upu le wha mai o usoe o uso matua whawhine ifia I to tonu o le ekalesia ke riso I to tonu o le ekalesia le fea le Samoa tonu o le ekalesia le fea le Ngisila I to tonu o le ekalesia le fea le Amerika I to tonu o le ekalesia le fea le Australia I to tonu o le ekalesia le fea le Polu I to tonu o le ekalesia le fea le Amerika Samoa o le fina ngalo le apostolo Paulo e kusa ma le upo ale tua ia o kou loa auange I pei o kou o isi e le aiso la to wha moe o ka kou leo e whaalongo e le whiawhiningi e lo ka kou wha moe o le ka kou wha moe le tau mai a wa a whai tātou te le tali tonu oe vai a wa a whai tātou te le tali tonu mua ua maliu Yesu matoe tu mai o ka kou wha moe lea ai a whai e ke le karikong o longa winga woki a kor wha moe o ka ua ai a whai e te tali tonu ua maliu Yesu makoe kumai that's our hope o le ka kou wha moe nga a mai sau pati e vi e le tua nei fiafi e le o se mea e ke wha ngongoa ai o le mea le mana o mia I tina mata mai to tonu o le kalesia ke wiso ia karikong na maliu Yesu matoe tu mai Yesu le tu mau ma le oti ia le lau e whalongo i le whiawhini matoe tu mai e whaapea foi ona au mai e le atua whaatasi mai ia e o momoe ona o Yesu ke riso a whai leo whaakuinga e le atua Yesu nga maliu ma koe whaakuinga mai o le pele ia oe o le pele le tina o le pele le tama e koe whaakuinga la e le atua pe o nga whaaku ke riso koe vai le mangai o le o nga lupo le atua whai mai ma toe tu ma e whaapea ona au maia e le atua whaatasi maia o e momoe ona o Yesu. Whalongo lei. Pau ala I o tangata ea e koe whaaku mai pe o le koe whaaku e le atua o Yesu ma koe au maia ngā o le kangaka e ngā moe po le tangata ngā oki o iai Yesu ke riso. Ai whawhera kanga ngā oke ele o ia Yesu ke riso. E whawhera tangata ngā ngofo masisi le ua. Tūlou le ngei o fiafi. Whawhera tangata ngā pule I lunga ola. Whawhera tangata ngā ruako e ngā oia laku oki ei. Whawhera tangata ngā laku kulou. Se tangata mio le anga. Ngā ruako e moe koro se kulou le fiafi ngei laku oki ei.
O le alko inga hokinga. Na oti o ia ke riso. Kako kirikilo ele ese senga. Ai maha ngai o tangata. E oki o ia ke riso. O longa oki, malonga maliu, malonga onga olea. Onga ole ngaruenga le tua. Ona ole au onanga. Whawhenga oki tangata lenga kusier kusi le. Whawhenga oki tangata lenga ia kusier kusi lenga ave a Tesalonia. Whawhenga oki le aposkolo. Ia ngawe iloa. Ngawe si le fia le oki nga oki le aposkolo. Nga vavahe ese le ulu o le aposkolo. Aisea, onga o Yesu. Ai whawheka ua. A whawhepe ke ua laku e misa marisikanga e ke ua e oki makanga e whapenga. Ke ua e oki pe ole whasalanga lenga whai a Paulu. O Paulu sa au aunga i le tua. Sa au aunga i a Yesu. Sa ia kala ia le ngoa Yesu. A whawhepe ke ua e laku se misa e ke ua e oki whapenga pe ole oki lenga o ia le aposkolo. Ia nganga e oki misa. Nganga e oki a mio valea. Nganga e oki lo fia tangata malo fia ula vale. Malo vale. Olona winga. Ia kalo whaere tangata whapenga. Olona winga. Ai longa lai kupo e ole koe kuule kau kala mai i le fasifai tau lea. Ia vi ele tua mai sa popo vi ele tua nei fiafi. I le upo le tua. Le kaku faso solo mai pe ilalo. Ma fai mai. Fai mai mātou te whai atu fo i le nei mea i ate outou i le afionga le li. O tātou o e ola matotoe pe a fio mai lea li. Tātou te le mua i e o momoe. Le whalau koe ka umai tangata i e o mo. Kau ke le mua i e o momoe. Tātou te le mua i e laila kunga mau. Kako ke le mua i e o oki o ia ke riso Yesu. O lea tau le mea le o sau i. O lea kau si kianga. O lea tau le si tianga le kau kala ili kusi lea. Langa o kele o kangaka o Tesalonia ngai lo whao tanga manga o loe o loe. I le ola e whao vau. Leo le mea le leua. Wa tusi wha marosi a koe le aposkolo polo. Kamu whai kau wha malama Tesalonia mea le. Pe whoringa mai wa le o kanka Tesalonia. Whai lako manga ma whi au. Ia malako ngaluenga e masangi e le everyday life. I ngaluenga whai le aso, ma le aso. O fia o tangata i le ola e whao vau. Ia le ngata i le wa ia ola o lava ia ku maliu waku ia. Ia ko lua o lea. Maliu waku ko lua o lea o whapenga. Ale alan me lenga kupu. Inga whangongo ai tangata. Peo whoringa mai whangongo. Kua inga alu si kianga ma. Kua inga o mai ia. Ia me ia tala i me lea o aposkolo. Ale wa ia kua lea la wa wako inga malo makua ngu ma a inga. Lea la wa e whalongo mai leo saurfo ipu. Mātou te whai atu. Mātou te whai atu fo i le nei mea ia te outou i le afionga le li. O i tātou o e ola matotoi pe a fio mai le li. Tātou te le mua i e o momoe. Hoi vai e. Kou ke le o mua o kou le ola se kulo. Pe a o i le aso le la afio mai e ai. La afio mai e su. E le mua tangata i e ola. O se whakaika inga a whape o le aso ngei e fio o se whakaika inga leo kwhai e koi. A whape o le aso ngei a fio mai Yesu. Le ta kakou le ola jaimi nei. Kakou ke le mua la i ka le mo tunga mau. La le winga la tau le mea. Kau ke o whakasi. A se o kakou kirikilo. Pe whawhea un kakou o whakasi. Ia po le hafo le plena le tua le o mo whakakia i. I le awala kau ke o ai. Male awala tatu te o whakasi ai. Kako ke le mua. I tangata ia wa moi. Mo ai foi la ile foi. Whamai, mātou te whai atu foi le nei mea i le afionga le li. O i tātou o e ola matoto e pe a fio mai. O le mea o a fio mai le li. Pe a fio mai le li. O i tātou o e ola matoto e pe a fio mai le li. Tātou te le mua i e o momoe kau ke le momoe kankalei kunga mau. La e momoe le tunga mau. Lau whioki a wae a fio i fo mai le langi.
lea li I lava, ma le alanga, ma le leo le angelu sili, ma le pū le atua. Mea la ia mua kako whaalongo ye. Whamai ea. Whamai ea le whai upu lea. A waia fio ifo mai le langi lea li I lava, e a fio ifo mai le langi Yesu. Lea li Yesu. Lea li o Yesu. Whai pasu rongo. Ma le alanga, ma le leo le angelu sili. O le alanga ma le leo le angelu sili. Le aso lea. Lea fio mai ei ai. Ia Yesu. A fio mai ei lea li. Lea kau kale foi pule e sufulu ma le ono. Whamai lo lea. Ma le alanga ma le leo le angelu sili ma le pū a le atua. Oi le angelu sili. O le leo le angelu sili ma le pū a le atua. O le leo Mikaele le angelu sili ma le pū la le atua. Se kako vava aila. O le almela la kupu I. I le pū lea. Ia ma le angelu sili lea. O le almela la so. Whamai lola ia. Ona whaafua su. Whaipa sofiku. Ona whaafua sei lea. Ona ave I e mua foi ona toi tutu mai o. Sorry, lela e. Whamai. A waia fio ifo mai le langi lea li lava. Ma le alanga ma le leo le angelu sili ma le pū a le atua. Whamai lola ia le foi. E mua foi. Ona toi tutu mai o e ua oti o yake riso. Oi tangata ia. Oi tangata ia mua koe ku. O tangata ngā oki o yake riso. E wha maungi e la upo le apostolo Paulo. Amu ia e oti o yake riso Yesu. O ila kou kongu waranganga. Le mua koe kuku I. Aole fesili. Ai whape fea ila tau na oti ngā pule le olam. Fasi oti tangata mai mea whapenga. Whape ila kongu whapenga. Ngā oki whapenga. O lona winga. Ele o ka ngakanga. Ele I oki o ia Yesu. Ngā oki la kouke ele o whaia le fina ngalo o Yesu. Ngā whioki la kouke ele I whaia le fina ngalo le. Tua e vai la wapa skolo. Koi ki a fasi o kia umaia. E la au aposkolo. Whaasa kaulo. Oki le pelu. Ili. Wai menga o e. O aposkolo mara au aposkolo la wali ko sfuluanga oki maka ngā whapenga. O longa wingala. O tangata. Ia mangisi ka ngā kai kua mai ngā ua kupu mai tala leise I o mai le asongi. Leke mai moa mai ei mau whasoa ku foi ka ua. E ka kauong ka hoki whapenga. Inga ia ka kukula I le aso lea. Ai whai eva so ar ka vale oki inga. O longa winga. E ke le kula I le koe kule kaukala I. Ai sea, leanga I ke le I oki o ia Yesu ke risolo ora. Nga e oki esen mea leke iai. Nga e oki. O la e ke fia I le laurangi. Ma fai tu ina nau. Ma fai le matanga o fia o le laurangi. I ona tu ina nau. A e oki e ngā pidi okaranga. Ai ke wao le kaimirea. Le kaukala e kusi le te saloni. E ke le kuwai. Ai sea. Langa le I masau mea sa fai e. I ake riso Yesu. Leo wa fio mai. Leo wa fio mai ya. Ma le angelu silim. Ma le leo, ma le alanga, ma le pūa le atua. A le fai mai. E mua foi ona toe tutu mai o e oti o iake riso Yesu. Le fesili. Fa feka nga oki ele iake. Ele kuku. O le ese senga lea. Le ainga o le tua ma le au whakua sa moa ma le au kesiano o le fia finingi. Ua e saungi. Ua e kapenga. O whenga ke iei le taimini. Leanga o le oki e le loa sisi kai me sau. A le fesili ua e saungi. O le kali e kaunga kako sa ungi I kaimi uma.
kaimi uma kako ki sahungi ai. I le ao atoa ma le po i kaimi uma o loko soifua ma Malofou ola. E kaunga kako sahungi i kaimi uma. Aua ni o kako whakamala langa kau ke leilo. Le kaimi ma le aso ma le ku aso. E wala au mai e le atua ia o e po sisi o kako. E ala i le oti. Ala e ka penga o lai ki sahungi. O nga e oki lea. O nga e maliu le mai kumalo. A o lai a ke riso. Lo soifua ma lo wola. Ma ia pa skolo polo. Amu ia oti o ile ali. O lo woki o lo manguia. O lo wola o ia ke riso. O ile wa fio mai ile aso le o le li. Ma le alanga le angelu ma le leo o le pu o le atua. Le wa fio mai isu i. Ale fa mai ele mo mua foi. Kanga kai e ola. Ele mo tangata i ola i kanga kale mo e mai o. He va ile feo mea le tua. Le ainga o le tua sa moa le ngi fifi. O e sa un. O e ka penga. Le anga e fa fu se i le malanga al maliu mo le oki. Le o mai ole. O le vala au le tua. Ia e oki. Ia e lo le meke oki e halu ye. Pe o Paulo. O lo woki o lo manguia o le oki o le manguia o le kangaka. Ai vai le stangata a oki e oki le lopo fe halu yai. Le stangata a oki fe ka ngisi. O e halu se oki ke la o e kau aku se oki vai ku a oki sisi. Ele fe ka ngisi kangaka. Kangaka malama. Kangaka fa tua. Kangaka la ko ke lo le upo le tua ma upu ia. Ele se me o le a kangepe pole. O lawa i loa lawa oti o lai wha ngā inga soifua ma leo le au aunga i le tua. Au aunga i le ni. Aur tangata lai o whafosei mai le oki ma le wala au. Ai oki. Ke le meo le oki le lopo whea anui. Ar whika ngisi a i o kangaka. Ar maa ngai a i o le whainga o longa saunginga. O le mamalu i o le whainga o longa saunginga. E wai ku lai koso ma le ka wale sofangua. Ai ka lofa. O lai koso mai ngau le a kingi. O longa ola malanga maa ngā walaua i ao le tua. Lau si le fia e le tua le me aru iai. Nea lau e whalongo i le fia fini. Mai. Whai mai. Wha mai e mua fo i ona toi tutu mai o e uoti o iake riso. Pau ai o tangata e koe kuku mai. E mua la koe kuku mai kangaka ia. Kangaka ia ngā momoi. Po tangata ia ngā oki o iake riso. O fesili. E fa fefea la ila tau lenga oki e leo ia ke riso. O longa winga o e momoe a erko ngā mau. E ser kai mi koe kua i kanga. Le tau tala ele tusi o tani elu. So kanga su e akul kusi ele o tani elu. Ni ke ufa pe o ko ai o pepelo ya o ko. Woya. Le anga leo le tuo so le su e kwa kau sa oi. Tani elu es fulurua. O longa fa yupula e lua. Fa pea. E toa telefoi o e momoe i le fuefu o le ele. La tau te ala mai. O isi i le ola e whaavavau. O isi i le whaalumaina male inosia e whaavavau. Ue vai e. E koe kuku uma. Tangata ia le momoe mai kunga mau. Alonga whalawelawe. E ese re kaimi e kuku ai. E ese foi le me kuku mai. Nga ole iai. Ale ue whalonga i le whamaitani elu. O fe la mo moe ai, la mo moe mai le fuefu. Le anga o le fuefu. O le ele la o ko fo ia le fuefu. O ka ko le fuefu. O fe me ka ke moe. Pe o me le oti ma le vala o le tu. E ka ke o le fuefu. O le anga. Le nga ma ngapa mai le tua. I ponga isor kanga. Le o la ko kanga le ka kala fa penga fo o le ke mai mo me le fingi. Le oki. Kau ke ui uma ia, kau ke uma le whamere whionga pa ia le tua, whai mai o le ala, o le lalo langi uma, kasi ngā upu e aweli me leo le oki. E ui uma ia tangata i. Nia kau kala isi meo nengo uma nga ia dedicate i e su, o le a o walu nei le ala o le lalo langi uma, whapenga fo upu i o sua inga o le a oki. O le a o walu i le ala o le lalo langi uma, whapenga fo i mose. O ka vika o tangata ngala ko mense inga le upu le o le ala o le lalo langi uma
O le ala o lalangi uma. O le kunga mau o le oki. Feu koe fo i ei oe maa umai tātou. Leanga o kako o le lefu. Ka koe fo i lefu. A le la whamai ka ngelu i. Nera o koe whai tau atua. Whai mai. E tō tele fo i oe momoe i lefu o le ele. La tau te ala mai. E ko kele. O le makua i ko kele lava a. O le ale ka umai fo i la le upu leo le momoe. Whamai e tō tele fo i oe momoe i lefu o le ele. La tau te ala mai. E koe kuku mai. E koe ala mai e ngā. E whalongo lai e me o iei. Whai mai. O isi i le ola e whaavavau. Wow, praise the Lord. Tangata la ia le whamai te Salonia. Na oti o yake riso. E mua foi o na toi tutu mai la konga. Nga oki o yake riso. Yesu, le ala whamai tani elu i. Whamai a o isi foi e toi tutu i whea. I le ola. Vi ia le atua. Whamai e tō tele foi o e momoe i le efu. O le ele. O e momoe i le efu o le ele. La tau te ala mai. O isi i le ola e whaavavau. Wow. Kangaka ma lai momoe i kunga mau. O kangaka laua feoki. O lai momoe i kunga mau. A kikilo foi la oi ei. Whamai a. Whamai o isi i le ola e whaavavau. A o isi i le whaaluma ina male ino sia e whaavavau. Vai, e lua whaavavau lei kua o lea. O le oki. O le ola e whaavavau. Male ino sia male whaaluma inga. Lesi whaavavau lei kua ako le oki. A leo e whaalongo i whamai a te Salaunia. Whamai e le mua o kou le ola. Kou ke le mua i la kou le momoe mai o. Whamai lola ia, e mua foi, o na toi tutu mai o e uoki, oki o yake riso i Yesu. O whea mea lai koe kuku mai e whea o iei. A le whamai kangi e ola i lea, e o i whea, e o i le ola. E whaavavau male manguia. A whawhera kanga oki ele o yake riso, ele o aunga i le tua. Ale e pipi i whaakasi mai ai. E o i whea tangatanga. E o i le ingosia male whaarumainga. A mai sau pati e vi ia i le tua nevi. Vi ia le tua. Whamai lola ia. Ia, on sa le koe kiki a umar kako whamalosi nge fif. Ia. Whamai lola ia. Whamai ona whafua se i leo ona au. Hei vai ni mele wo. Ia whai pumuri pe koe lua ea vese si ia toi. Vi ia le tua. Whalango hoi la. E mua foi ona toi tutu mai o e uoti. Oti o yake riso. Oe vai. La koula ia ngā le whamaungia mai tani eru sulua fo ipo e lua lengo fai kaua ko. Le la toi tu e o fea. E toi ala mai i la tou. Momoi le fif o le ele. Ngā tou te ala mai. O isi i le ola e faa. Amen. O le tangata e oki o yake riso Yesu. Eke koe ku mai i le ola o ngā e alu lea. I le mea tau o le ola e whaavavau. Kolo ungu mongi ngā. Ai whaafera ngā oki ele au ngai lea tua. A le whamai i. O whea alu ei. O le whaaruma inga male ingosia. Ea. E forever. Everlast. Auangi i whapea o e mu alu le i le mele ka o le pafi alu uma pe nga se afe tau sanga le e whaavavau le alau whamai lola i ero e whai whamai lola i whai ipa sulfiku ona whaafua se i lea ona ave i na e o i tātou o e ola matotoe lea lai kaukala i kangaka i nga ola. Keu siano i nga ola. Koe whaalongo lei. Whamai. Ona whaafua se i lea ona ave i na e o tātou o e ola matotoe. Whaatasi mai i lātou i ao. Whaatasi mai. Whaakasi mai la koulenga koe kuku mai le kunga mau.
Ka kau kele mua I kangaka I momoe. Po tangata I ele kangaka I oki le kunga mau. Kau kele mua ai. Ale fa mai ea. Ma ia foi pua. Fa fu se I le ona ave na e o tatou e ola matoto I fa tasi mai la tou ia o ina ia feta ia I male ali I le va nimo. Pero si ki angal mele. Le wali yua tino ke usiango I saola. Koe kuku mai ke usiango I anga momoi kunga mau li yua fa kasi. Pei ole emmo le maka o ngā lea o ngā whaafua sei lea. Whai mai pei ole emmo le maka o ngā whaafua sei lea o na ave I na e whaatasi I tātou I le vā ngimo. O wheku ke o iai. Oi le lunga I le vā ngimo. Oi le whaatali mai I lunga le vā ngimo. O le ali I o Yesu Keriso. Le makoa I mangingo le lei mai. O ia fio mai Yesu whakarikari me I lunga I. A lea wasi I ti hatu lana e kalesia. Ia ngā whekaia I lo le mai e whea. E whekaia I le vangi mongimo. Vi ia le tua. Ia I le nei e fiafi ia. Ia whamai lo lea. O na tātou whaatasi pea lava lea malea li. Whakasi whea. Whakasi vangi mongimo. Nga o lea tua nganga kisila fia le mele wa umanga ia kāpenga. I lunga le vangi mongimo. Ia ngaka koe whekaia iai. Malo tātou ali I whaaola o Yesu Keriso. E le ku vai la Yesu le kaimi le sauai. Ia avatulanga e kalesia. O le si mea maani e le I le kala le pa ukango e whaikau mo o kilo le e. O le pū. O le pū le ngaili o le pū o le akua. O I pe se mystery. Pa mai skanga ka ele e kaunga longa umatangata leo le pu. Pau waka ngaka lau ke la roa la tote langona inga le leo le pu. Nga o au na le atua. Nga o la kousa au na I le atua. Pau nga la kou lau ke longa leo le pu. Au le au kafa vale male au lava vale. Male au amio valea. Male au fie tu ina nau o le tino. Nga oki e le o ile ali o la ko ola nga la ko le lo nga la le pu. Vai e le la lo nga ka nga ia nga oki o ia ke viso le le o le pu. Pa wa nga o ila ko la ko lo nga le o le pu. Tanga ta uma e mo mo I tu nga ma. Nga ro ka nga oki o ia ke viso Yesu. Ili mai la le pu o le tua. Po le pu o le angelu sili le tua. Pa wa nga o ka nga la ko lo nga le o le pu. A whainga oki tanga pule le ora. Pe sisi le ua, pe ingur vai la au, pe whanga pe suicide po le alanga me whai pule le ora. Nga ke le lo ngā leo le pule. Pa ua tangata lau ke lo ngā leo le pule. Nga o ka ngaka nga o au ngā le tua. Nga o ila kou sa whai arwhi ngalo le tua. Le ua ili me le pukununga. Ngōre kaimi e kou ke o mai e whika iai mar kōhori. Ngōra wara ngā moe. Ngōre kaimi e. Si ki ai. Nanga lea whamai o na aveina e lea whaatas. I ao le vangi mangina e whetai ai. Ia manu tātou ali I o Yesu Keriso. Mai lola I o le fo ipu muni muni. Whai mai. Fo ipu muni muni. O le nei, ia o tau whe wha ma whana ai I nei mea. Vi ia le tua. Ia le whamanosi le. A whai lewa e whaalongolongo mai le fiafiningi. A ore pole. Tā pena pea. Ia e malama. Ina I e ngalue. Ia o I le aso lea. E lia ele pufa umpe ili mai ola e ki soifua mai ola kako. Pe ili mai foi le pu lewa kako moi I kunga mau. E se mea kako ke pole ai. Ai sea. Leanga I ai lo tātou wha moe. Nga o le kangaka rawa e reiso nga wha moe. E pisi vale solo. Pisi vale soa ele yese to ofile mu I longa loko. Ai o le tangata ua malama, o le tangata ua sa o ka penga, o le tangata ua sa uni. Aua ke wha ngoa pe o isi.
Mangai o le matanga o kusi. O fai upo vesi sia. Suru kolu. Ia ngai le fai upo e se fulu mare mare. Whamanuia le tua ia te oe ni fiafi. Wha atoa atu e le nganga o le tua. Ia se upo masikalo o misi e tu e te oe le mwhainga o Yesu ilo. Pau leo se mea. Ua whai loa mai e le tua ia te au ne fiafi. E wha soa atu mo oe maa uma i tato Ia ile nei e fiafi. O le a tato whai u se talo. Io vai le tua o le matou tama. Whaftai mo lau upu. Leo o toi whamanatu mai a te matou. O i matou o le auso. Ina ia ta ofi lo matou whamoe moe. Ia matou I loa lo matou whamoe moe. Aua nei o matou whanoa noa pe o isi e le se whamoe moe. Ta maa whaftai mo lau upu. O leo wala patasi ia ai I matou I le fiafini. A whai ua matou tali tonu. Ua whatuina mai ke riso e le atua. Matoe au mai ai e su ke riso. Mai le tunga mau maneoti. A whai matou te tali tonu. E whape na foi o na toe au mai ai e le atua o e pele ia I matou. I le aso e toe tutu ai o e oti o ia ke riso o Yesu. Ta mawhaftai mo la upu e saunia ai I matou uma. Ta pena ina ai I matou o matou ainga. Maise ona ia matou whanau. Matua uso matua whawhine. Le tino ke riso le au paia, le au pele, le au whatuatua. Ile nei a fiafi. Ia saunia ai I matou. Ta ma lafo I atu I lo wanganga paia. Na te wha atoa se wha soa. Le atoa, le au, e le lava. Upu o tangata mwhai ona whamatana tala ina ai. Le maua lunga, le lau tele, le loloto o lau a fionga. Na o lo wanganga pa ia o utatalo ai le fiafi nei. Na te mori o lau upu I ai o fina ngalo maloto o tangata. O lo nuu malau e kalesia. E maise se uso se tua fine e fau I le na whaalongo lau upu I le fiafi nei tama. Ia lu watu male mana lau upu le. Lave ina se anganga mo lo malo. Ai o le sili o ia mea uma. Ia wha malo sia e le tino ke iso. Ina ia tasi le tino ke iso. O le se upu se tala o utau tala I te maa o le tusa. Ma lau wha fonga I le fiafi nei tama. Wha maa ngalo mai au o lau au au. A ia fo iatu mea uma I lau o fio ina ia tele ma mau anunga. Sovi inga. Nei maa so uma se o atu I le whavavau. E whavavau lava. I lau suafa Yesu le suafa mau anunga. Le suafa lau tele, le suafa paia, le suafa siri ese. E lau tele e loloto. Le suafa o lo tumu I le alofa. Ma le alofa muti vale. Le alofa leo o lo mato I o Yesu ke iso. Wo o te talo mavala awa tu ai le nei e fiafi. Amene. Ma amene. Ma amen. Ia, ia le tua nei e fiafi mai a te nei. Le tinu Malofou Mafulu. Ia o te whaatu sa moa nei tu lao le fiafi. Tō whaasoifua sa moa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today.
Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.